Okay, Assalamualaikum. Ni kita nak buat revision sikit tajuk heat. So, dalam tajuk heat, kita ada 4 subtopik. Yang pertama, thermal equilibrium. 4.2, specific heat capacity. 4.3, specific latent heat. 4.4, gas law. Okay, so kita start dengan thermal equilibrium. Okay, maksud thermal equilibrium tu, kita akan dapat. Okay, kalau thermal equilibrium, konsep thermal equilibrium ni kita nak akan dapat same temperature, okay, suhu dia akan sama, same rate of heat flow, no net heat flow, zero. Okay, so kalau kita tengok gambar rajah yang pertama, kita ada dua objek dan dua objek ni mesti bersentuhan. Okay, kata yang ni B, yang ni A dan juga yang ni B. So, objek A dengan objek B dia akan thermal contact, maksudnya kena bersentuhan. Bila bersentuhan baru akan ada heat flow. So kalau kita tengok dekat sini, bila objek ini hot, so dia punya temperature dia adalah higher. Okay, compare kepada cold, temperature dia adalah lower. Okay, satu hot, satu lagi cold. Okay, dan konsep yang kamu kena faham adalah heat akan transfer dua arah. Yang pertama, yang paling banyak dia akan transfer daripada hot kepada cold. Dan ada juga yang akan bergerak daripada cold kepada hot. So, kalau dia minta lukis, so kena ada dua lah arrow. Yang ni yang pertama, yang ni yang kedua. Okay. So, bila heat ini mengalir daripada panas ke sejuk dan daripada sejuk ke panas, so bila dia dah sama, okay, bila dah suhu dia sama, contohnya temperature dia kat sini adalah 70 degree Celsius, sini pun 70 degree Celsius. So, bila suhu sama, apa yang akan jadi? Okay, kita namakan dia sebagai thermal equilibrium. Bila suhu sama, maksud dia thermal equilibrium. Dan pada waktu ni, dah tak ada heat yang akan mengalir. So, tengok ni. Net heat flow adalah zero. Okay. So, yang ni adalah example untuk thermal equilibrium. Yang pertama ni heating, kita gunakan oven. Cooling, kita gunakan refrigerator. Thermometer dan juga heat from drink is absorbed by melting ice cube. Okay, so dalam thermal equilibrium, lagi satu kita kena tahu adalah dia punya calculation ni melibatkan non-calibrated thermometer. So, kamu kena ingatlah dia punya formula. Kalau tak ingat, dekat di bahagian hadapan pada setiap kertas soalan tu akan ada dia punya formula ni. Okay, so L theta, maksudnya panjang theta minus dengan L0 over L100 minus L0 times 100 degree Celsius. Okay, so kalau kita try buat satu soalan, the length of the mercury of thermometer at 0 degree Celsius adalah 2.6 cm. Okay, untuk 100 degree Celsius adalah 22.6. What is the temperature when the mercury column is 19.9 cm? So, tulis balik formula theta L theta minus L naught over L100 times 100 degree Celsius. So, L theta kita adalah 16.9 minus L0. L0 kita 2.6 over 22.6 minus 2.6 times 100 degree Celsius. So, kita akan dapat dia punya answer dia adalah 71.5 degree Celsius. Okay. Dah settle untuk thermal equilibrium. Kita masuk pula specific heat capacity. So, untuk specific heat capacity yang berubah,
Okay, sebab tu dia tulis kat sini, temperature change only. Yang berubah hanyalah temperature. Okay, dalam specific heat capacity, first kamu kena tahu adalah heat capacity. So, heat capacity. So, yang ni adalah heat capacity. Okay, kita tengok kat sini, heat capacity Q sama dengan MC theta. Ini adalah heat capacity. Ini adalah heat capacity. C adalah specific heat capacity. Okay. So, kita tengok dah situation, application dalam heat capacity. Okay, this one, and this one. Yang akan mengalami, okay, kalau di sini kan, soup in a large bowl stays hotter compared to a smaller bowl. Kenapa? Sebab Q sama dengan, sebab Q sama dengan MC theta. Di sini pun dia menggunakan liquid yang sama kan, MC theta. Okay, so bila mass ni besar kan, so kita akan dapat heat capacity pun besar lah. Macam sini dia punya mass sikit, okay, mass dia kurang, so heat capacity dia pun akan kurang. Dia akan bergantung kepada heat capacity. Ingat betul-betul dalam fizik, kita nak tahu dia punya faktor untuk heat capacity bergantung dengan apa yang ada dalam formula. So, dia akan bergantung kepada Q sama dengan MC theta kan. So, dia akan bergantung kepada mass, bergantung kepada specific heat capacity dan bergantung dengan perubahan suhu, different temperature. Okey. Apa yang kamu kena faham adalah specific heat capacity ni, lagi kurang specific heat capacity, maksudnya specific capacity kurang. C kan, specific heat capacity kurang. So, maksudnya dia cepat panas dan juga cepat sejuk. Cepat panas dan juga cepat sejuk. Contohnya kalau kita ambil frying pan, okay, so low specific capacity kita kena buat dekat ni lah. Sebab bila kita nak panaskan pan, kita nak dia cepat panas dan juga cepat sejuk. Maksudnya kita akan menggunakan specific heat capacity yang kurang untuk, ataupun specific heat capacity ni dia merujuk kepada good heat conductor. Good heat conductor. Dia cepat kan? Okay, compare kepada higher specific heat capacity, maksudnya dia lambat panas. Lambat sejuk. Okay, yang ni kita panggil apa? Kalau good heat conductor, yang ni bad heat conductor ataupun bad heat conductor. Okay, kalau frying pan ni, di sinilah kita menggunakan higher specific heat capacity. Di sini lower specific heat capacity. Okay. Dalam specific heat capacity, bila dia sebut dalam soalan, dia menggunakan peralatan elektrik. Dia guna peralatan elektrik. Kalau tidak, kita menggunakan Q sama dengan MC theta kan. Tapi kalau dalam soalan tu, dia kata
berkaitan dengan heater, berkaitan dengan oven. So, kita tukarkan Q kepada PT. P itu power, T itu adalah time. Mesti dalam second. Kena ingat betul-betul lah ni. Time ni mesti dalam second. So, PT equals to MC theta. Okay, theta tu adalah perubahan suhu. Okay, so kalau kita tengok yang pertama, dia bagi kan. So, 500 gram. So, kita tukar siap-siap. Ingat kena tukar kepada kilogram. So, mass kita 0.5 kilogram. Mass is heated from initial temperature 28 reach 90 degree Celsius. So, kita tahu dia punya perubahan temperature dia adalah 90 minus 28. So, kita akan dapat 62 degrees Celsius. So, if the block has a specific heat capacity, maksudnya specific capacity C lah ni. Kan? So, C kita adalah 750. Okey, nak dapatkan total heat, formula dia adalah Q sama dengan MC theta. Okey, so mass kita, ingat mass kalau dia bagi dalam gram, kena tukar kepada kilogram. So, 0.5 darab dengan C kita 750. Darab dengan perubahan suhu kita adalah 62 degree Celsius. So, kita akan dapatlah dia punya nilai. Okey, kita tengok yang kedua. Calculate specific heat capacity. Okey, kalau spesifik, ingat spesifik adalah C kan. So, tak apa, kita rearrange dia punya formula. Q sama dengan MC, Q sama dengan MC theta. Okey, tapi dia bagi dekat sini. Yang ni P kan, power. Dan yang ni dia bagi T. So, kita kena guna PT equals to MC theta. Okay, sekarang dia nak C. So, nak dapatkan C sama dengan PT over M theta. So, P kita berapa? P kita 100. Okay, dan kita punya time kita adalah 1 minute. So, ingat 1 minute kena tukar kepada second. So, dia akan dapat 60 second over mass kita 300 gram. 300 kena tukar kepada kilogram. So, kita akan dapat 0.3. Okay. Dan kita punya perubahan suhu kita adalah 85 minus 30. So, kita akan dapat 55. Okay. So, akan dapatlah dia punya nilai. Okay, nilai dia dan kena masukkan dia punya unit. Okay. Yang tu untuk specific heat capacity. Okay, yang ni adalah application dia lah. Traditional house cooking utensil. Okay, land breeze dengan sea breeze. Okay, next kita pergi kepada specific latent heat. So, specific latent heat. Tadi specific heat capacity. Yang tu perubahan temperature, suhu. Sekarang ni latent heat adalah phase change, perubahan fasa. Perubahan fasa tu maksudnya dia adalah daripada solid ke liquid, liquid ke gas. Macam itulah. Gas ke liquid, liquid ke solid. Tu adalah specific latent heat. Kalau ada perubahan suhu, dia cakap tentang rise up from 0 degree Celsius until 60 degree Celsius. So, yang tu adalah specific heat capacity. Dan specific latent heat pula, dia terbahagi kepada dua. Specific latent heat terbahagi kepada dua. Yang pertama adalah fusion. Yang kedua adalah vaporization. Vapor.
Vaporization. Okay, so vaporize. Nak senang ingat. Vaporize tu mesti daripada liquid kepada gas, kan? Ataupun gas kepada liquid. Kalau fusion, bila kita dah tahu vaporize, maksudnya kalau fusion, solid kepada liquid lah. Ataupun liquid kepada solid. Okay, so formula untuk specific latent heat adalah Q sama dengan mass darab latent heat. So, latent heat ni pun dia akan bagi. Okay, so sama juga. Q sama dengan ml, tapi bila dia melibatkan peralatan electrical energy, kita ganti Q dengan PT. So, PT darab ml. Okay, so dekat sini dia cakap tentang what is the latent heat of vaporization. Okay, kalau yang ni dia tanya calculate latent heat of fusion. Latent heat of fusion. Okay, P disebabkan, tak apa tulis dulu. Biasakan dulu Q sama dengan ml. So, PT equals to ml juga. Kenapa guna PT? Bila kita tengok ada watt ni kan. Watt ni adalah power. Okay, so 5 minit nanti kena tukar kepada second lah. Okay, so ni adalah mass dia. So, kita nak cari berapa dia punya latent heat. So, latent heat equals to PT over mass. So, power kita adalah 100. T kita adalah 5 minutes times 60 over mass kita adalah 5. Okay, so kita akan dapatlah nilai dia berapa. Dan jangan lupa dia punya unit. So, unit kena ingatlah kat situ. Okey, kalau dia bagi graf, kamu kena tengoklah. Kalau A ke B, kita tengok, okey, first tu kita tengok dulu temperature. Okey, dia punya y-axis adalah temperature, x-axis adalah time. So, kita tengok dulu, maksudnya A kepada B. A kepada B, maksudnya dia ada perubahan temperature kan. Contohnya sini 10, sini kosong. So, 10 tolak kosong. Contoh lah, tapi tak logik lah pula kan. Okey, 20 tolak 10. Macam tu lah. So, A ke B, kita akan guna formula Q sama dengan MC theta. Sebab dia berubah suhu. Tapi, B kepada C, dia tak berubah suhu kan. So, kita akan guna formula Q equals to ml. Kalau untuk CD, berubah suhu. So, Q sama dengan MC theta. Okay, kalau D kepada E adalah Q sama dengan ml. Ni berubah suhu. Q sama dengan MC theta. Okay. Ni pun samalah. So, ingatkan balik. Untuk Q sama dengan MC theta, ingat dia berubah suhu. Temperature change, tapi phase dia constant. Dia berada pada fasa yang sama. Tapi bila melibatkan Q sama dengan ml, ml tu adalah latent heat. Tengoklah latent heat of fusion, F, ataupun latent heat of vaporization. Dia adalah perubahan fasa. Tapi dia adalah constant temperature. Okay, so kita tengok pula sekarang gas law. So, gas law. Okay, kita dah belajar sebelum ni tentang gas law. So, gas law, dalam kinetic theory of gases, kita akan ada 3 faktor. Yang pertama, pressure.
temperature dan juga volume. P, V dengan T. Okay, pressure. So, unit untuk pressure adalah Pascal. Unit untuk temperature, ingat yang ni selalu orang confuse. Untuk temperature, selalu dia bagi dalam degree Celsius. Tapi kita kena tukar kepada Kelvin. Kalau bagi dalam degree Celsius, kamu kena tukar kepada Kelvin. Macam mana nak tukar? Kena tambah dengan 273. Okay. So, kita akan dapatlah nilai dia. Ingat yang ni yang paling selalunya tak ada masalah untuk gas law, tetapi akan confuse bila dekat temperature. Okay. So, kita ada P, kita ada V dan kita ada T. Okay. So, ingatlah Boyle's law. Boyle's law, PV. Gay-Lussac's law, P over T. Charles law, V over T. Okay, Boyle's law ni, okay, Boyle's law dia kaitan di antara P dengan V kan. P dengan V. Bila volume bertambah, okay, maksudnya bila volume bertambah, pressure akan kurang. Volume bertambah, pressure akan kurang. So, sebab tu kita dapat dia punya graf macam ni. Okay, graf ni adalah P dengan V. So, bila kita sebut P is inversely proportional to V. So, nak dapatkan garis lurus, kita buatlah P dengan 1 over V. So, kalau P dengan 1 over V, dia akan jadi straight line. Kalau P dengan V, dia akan jadi inversely proportional. Okay. So, Boyle's law ni, kamu kena ingat konsep gas law. Gas law ni adalah gas yang mengalami tekanan. Tetapi dia dalam tempat yang tertutup. Tempat yang tertutup. Okay. So, bila volume dia besar, ni volume besar kan? Okay, macam mana dia nak mengalami tekanan? Bila partikel ni, dia akan collide dengan each other dan juga collide dengan wall of container. Maksudnya lagi banyak dia berlanggar, lagi tinggi dia punya pressure. Okay, so kalau kita tengok, kita compare, yang ni V besar, yang ni V dia kecil kan. So, bila V dia besar, pelanggaran dia macam mana? Volume dia. Okay, pelanggaran dia kurang. Maksudnya bila pelanggaran kurang, pressure dia pun akan kurang. Bila volume dia kecil, lagilah dia kerap langgar. So, bila lagi kerap langgar, pressure dia akan bertambah. Sebab tu untuk Boyle's law, bila volume besar, pressure kurang ataupun volume kurang, pressure dia akan bertambah. Sebab tu bila kita buat persamaan, dia akan jadi P1 V1 equals to P2 V2. Nak senang ingat, bila ada temperature, dia akan ada bahagi dah. Okay. So, kita tengok pula untuk Charles law. Okay, kalau Charles, tengok Kalau Charles, dia kaitan di antara V dengan T. V dengan T. So, volume is directly proportional to absolute temperature. Maksud absolute temperature ni, dia menggunakan nilai dalam Kelvin. Absolute temperature. Okay, at a fixed mass at constant pressure. Kena sebut perkataan constant pressure. Ingat lagi kat atas, saya ada sebut bila gas pressure, kita ada P, kita ada V dan kita ada T. So, bila Charles law, kaitan di antara volume dengan temperature. Kan? Volume dengan temperature. So, apa yang akan constant? Yang constant dia adalah pressure lah. Sebab tu dia kena sebut at constant pressure. Sebab sini dah ada volume, di sini ada temperature. So, kita tengok dia punya graf. Kalau graf dekat sini kan. Okay, kenapa kita ada dua jenis graf? Satu graf yang bukan start daripada 0, satu lagi start daripada 0. Okey.
Kalau dia gunakan volume against temperature, degree Celsius. Kalau degree Celsius, dia tak akan start dengan 0. Tapi kalau dia buat Kelvin, volume dengan temperature tapi dalam Kelvin. So, dia akan start daripada 0. Okay. So, sama juga. Kena ingat bila gas mengalami tekanan, bila dia berlanggar. Kan? Bila dia berlanggar di antara satu sama lain. So, yang ni, dia volume dengan temperature. Absolute. Kena sebut perkataan dengan absolute temperature. So, kita fahamlah V dengan T kan. Bila temperature bertambah tu maksudnya panas. Bila temperature bertambah maksudnya panas. Dia punya partikel tu akan lagi banyak berlanggar kan. Okay, bila lagi banyak dia berlanggar, pressure dia pun akan tinggi. So, P dengan T dia adalah directly proportional. Kan? P dengan T adalah directly proportional. So, next adalah Gay-Lussac. P dengan T lah. Sorry. Volume. Bila temperature bertambah, volume pun akan bertambah. Betul tak? Bila temperature bertambah, volume pun akan bertambah. Okay, next kita nak tengok adalah Gay-Lussac. So, Gay-Lussac, ingat Gay-Lussac dia di antara pressure dengan temperature. Okay, so tengok benda yang sama juga. Pressure, untuk gas law kita ada PV dengan T kan. So, yang ni kita dah guna P, kita guna T. So, dia punya constant dia adalah volume lah. So, tengok dia punya definition. Pressure is directly proportional to absolute temperature. Kena sebut kata absolute temperature. Kenapa? Sebab absolute temperature ni kita measure dalam Kelvin. For a fixed mass at a gas constant volume. Volume dia constant. Okay. So, yang ni kaitan di antara temperature dan juga pressure. Semakin temperature bertambah, pressure pun akan bertambah lah. Kan, bila temperature tinggi, pelanggaran lagi tinggi, pressure akan bertambah. Okey. So, yang ni kita tengok yang ni di antara pressure dengan temperature kan. Yang ni. Yang ni volume dengan temperature. So, volume, yang ni temperature. So, V1 over T1 equals to V2 over T2. Okay, volume yang pertama adalah 0.08 over temperature dia adalah 7. Tapi 7 kena ingat dalam degree Celsius. So, kamu kena tambah dengan 273. Okay, equals to X over, okay, over apa? 27 tambah dengan 273. Faham Bila disebut degree Celsius, kamu kena tukar kepada Kelvin. 27, kena tambah 273 lah. Dia senangnya dia masukkan dalam formula sahaja. Tapi, bila dia melibatkan temperature, kamu kena tambah dengan 273. Okay, so kalau kita tengok yang ni, yang ni di antara pressure dengan temperature juga. So, ingat bila ada temperature tu, dia akan over. Dia akan jadi bahagi. P1 over T1 equals to P2 over T2. So, P1 tu 230 K. K jangan lupa kilo Pascal. Kilo ni 10 darab 3. Okay. At 70 degree Celsius. 70 degree Celsius kan? Kena tambah 273. Sama dengan P2. P2 200 K. Over. Kita tak tahu nilai dia kan?
So, bila dapat nilai dia, contohnya kita akan dapat nilai X. So, nilai X tu kita kena tolak dengan 273 lah untuk dapatkan nilai temperature. Tapi kalau tak tolak pun tak apa. Kamu tulis je nilai dia berapa. Kalau dia minta dalam Kelvin, tulis terus. Tapi kalau dia minta dalam degree Celsius, kamu kena tolak 273. Dapatlah dalam degree Celsius.